Welcome to the leading site news. Hamren General Manager District Industries and Commerce Center abaha lang ahem ta kekim kasa-oi. Hamren Tharipo niphai pho arni contractor Siva Chetri pen kekim pon alang ahem ta patangdet pen chiklo ejon plengple aphrang rurai. EM Prabhat Chandra Taro aphan langplot si kam kasa-oi keklem pon. West Karbi Anglong District ahempi along Industry Office along lang kejun long peme nangji pura Karbi Anglong Autonomous Council pen scheme piponlo. Bonta contractor Siva Chetri pu abangke amo kevangve atengki kebi pon rong ajok, amena le aphan chematha pon rong ajok ador kejum hek pen vansi bangso alang ingkro nangbilo. Lasonsi lang ardi pen ingkro chetontedet ajok ingbop daksi new building lapen quarter ahem tame siksak dunlo. Lasi prapjin pen puthot kemesen nangji aphan havar arat atum pen cheselam pon thu nangji pusi pachini pon. Hamren pen Chandra Singh Ronghang report, The Leading Site News. English, no? Okay. At what time the incident had happened here, the tanky, water tank I don't know the exact time. I was inside the room. I think it was around 8, but I'm not so sure. 8 PM? 8 AM in the morning. In the morning. Yeah, just few hours ago. Oh, a few hours. Oh. Yeah, I heard some loud noise. When I came out to see, then it was this water tank that has fallen down. It crumbled the pillars. Crumbled. Okay, yes. Okay. So the water tank was full of water, no? Yeah, there was some water. That's why, yeah, you can see the water over there. Flooded, no? Yeah. So since when did they fill the water there? That I don't know. That we don't know. Your name? My name is Dechung Narji. Pardon? My name is Dechung Narji. Your portfolio here? I'm just a contractual worker here. Contractual worker. Yes. Okay. Thank you. Itum keklem dak isi non a desktop light isi do, netum a non make ahormu hota nanglele lang netum a GM along ke. Lasi dak ajahak pen netum Diphu pensi dak baideo do-un ke baideo si dak pen nangklem-et tilo netum. Baideo Milina Terangpi along si dak pen nangklem-et tilo. Lapen non abang ke netum isung o, ason jalo mane ajat akam tame klemlo dak. Ajat lo ahormu hota abang le computer avepin la. Lahai kesung thetan dolo. Netum dak office do ta. Pulo tangte ongdung akam nanglitum kapachun ke kodak pen lo? Nelitum ladak AC desktop do, dak pensi mane net a facility ta ave. Netum keklemji aphan non non ke online isi. Sitame netum methang mobile pensi connect si ajat akam online akam dam dak pensi. So computer pensi netum keklemji. Ongdung akam an abang ke nelitum Diphu along pensi netum klem nangkoklo. Athema netum dak kesung dokok, computer ta ave. Lahai menmen non ahut ke online akam isi pina apot lasi. Dak lahai net a connection facility ta avelang. Building ta kimi lang amatsi netum akam an abang ke Diphu pensi nangklem nangkok. Det abang ke non amat dak si ahormu ta longledet lang amatsi ahormu abang nanglelepin lang. Nanglelepin lang dei. Mantu tarik si laso sai hem kangpu lo, General Manager? Lake 29. 29. Lo. February. February 29. Anat laso ingpudet pen hadak ahormu horta nanglelepin lang pi la dei. Ahormu abang nanglele lang. Tangte ladak nanglitum kedo ke quarter along ma? Oh, quarter along si do. Ante ladak arpu ateng pen non do thai lo ma dak non? Arpu ateng pen do thai thelang, mane non make laso apot abang ke akimi lang office ta hedi. Amatsi non make pene netum bang thom avelang dak staff si. Kopi pi arpu lo non kedo? Non tang ke? Netum ke junior assistant banghini lo. senior assistant do. Labang thongvel la. Pen GM ke hala kai baideo si in charge enbom la. Amen pu. Baideo M Milina Terangpi si in charge enbom la kai. Alangli abang non retired non lo. Retired lo. La solar nangketoithuji komane kachini do ma? Non amat ke pini along si ako khobor longji pu ho, laso abang non ma in charge abang ke. GM amat abang ke komane in charge ne chini la abang ke seta additional abang ke netum ne khobor longlelang non ma ke. Pini along si ako khobor longji si. Acha, acha. Contractor hai abang ke neli chinidunde. La, matong en ni abang lahai abang thang chinide. Ta mane neli ta kimi lang dak abang ke non he si mane pin chuneng si recently neli ta ke join lang apot details an abang ke neli chinidunde, lahai abang keklem, lahai abang thang chinidunde. No, laso asai hem ingpudet pen non hormu horonjam abang nangleledet lang. Laso keklem pon abang nangli chinine lang de. Chinine, chinine abang. Ta mane neli ta kimi lang dak abang ke join dun hedi. Amatsi la-an abang chinine dak.